кхеллинар хьо Веза Даьла. Гаттинаш кхеллинар хьо Веза Даьла. Ай, тӀаккха хета Веза Даьла. Ай, тӀаккха маршо Веза Даьла. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Маршо да шуга, мехкахой, эфире «Иман» яха программа. Тахан Дала мукъалахь вай белгалдергда гӀурбан дозал лаьца. ХӀаьта цу хьакъехьа къамаьл дувца вай студе венав Бурокъовра имам вола Дударгнаькъан Муса. Муса, марша воагӀа хьо. АллахӀа беркате долда хьа укхаза хьавар. Амин. Муса, хьалхара хаттар дар-кх мехкахошка хетташ да ер, къаьстта хӀанз Зулхьиджат бутт хьатӀабахарца, из гӀурбан дозал лаьца дувца вайна белгалде вайна. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Дала къоабал долда вай Ӏибадаташ а масса болча бусалба нахагара. Амин. ГӀурба, гӀурба дар дина белгалонех цхьа белгало я, бусалба наха, ислам яха дина чу йола белгалонех цхьа белгало я из. Лакхе волча Дала Къуръан тӀа йоах, عز وجل: ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Дина белгалонех белгалонаш, уж еза еш хинна бола нах, йоах Дала. Дина белгалонех белгало еза еш вола саг, из дина белгало еза яр а, из дегаш кхераш долча белхах болх ба из, йоах Дала. ТӀаккха дегаш кхерар АллахӀах теша а тешаш, АллахӀ веза а везаш, цу АллахӀагара са а тувсаш, АллахӀ раьза вар духьа дегаш дӀалатташ бола нах ба уж. Бусалба наха тӀа хьакъ долча хӀамах хӀама да-кх из Даьла дина белгалонаш езар а, динца долаш дола хӀама а, ваджиб дола хӀама а, суннат дола хӀама а, Ӏибадаташ а, цар лерхӀам беш хилар, царца цхьана гӀадвугаш, гӀадухаш, царца цхьана АллахӀа гарга ухаш хилар. ТӀаккха гӀурба дар дина белгалонех цхьа белгало я. Абул-Анбияъ оал-кх ИбрахӀим-пайхамарах, عليه السلام. Цу ИбрахӀим-пайхамарагара цигара хьадоагӀаш дола АллахӀа гарга вахар да из. ТӀаккха ИбрахӀим-пайхамар, عليه السلام, АллахӀа гарга вахар сел чӀоагӀа дукха дезаш, сай дезалхо хилча, АллахӀа духьа дӀалургвар аз из, аьнна, цо уйла еча, цун дезалхо хьа а хинна цхьа зама яьнна, цунна дукха а везаш, дунен чу долаш долча хӀамал эггара тӀехьа дукха а везаш, дезалхо цун хьахилча, цунца из сакъердалуш гӀадухаш волча хана, АллахӀа хьайна деге хинна уйла чӀоагӀа кхоачашъе аьнна, Дала цунга из е аьнна амар даь, воӀа урс хьакха аьнна оттадаь, Дала шийна из хала хӀама да, из хала долаш АллахӀ раьза вар духьа, из АллахӀа гарга вахар сел чӀоагӀа шийна дукха дезар бахьан долаш, из са ший воӀа урс хьакха эттача АллахӀа ялсмалера ка а байта, иштта юкъе даьнна дола суннат да из. ТӀаккха из Далла гарга вахар да цун маӀан. Из гӀурба дар яхар АллахӀа, саг, АллахӀ лай гарга вахар да из АллахӀа. ТӀаккха Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Пайхамара дийцад-кх из гӀурбан дозал. Пайхамара оалаш хиннад, صلى الله عليه وسلم: эггара хьалха Ӏободаш бола цӀи тӀадам гӀурбан урс хьакха, из къиношта гешт деш да. ТӀаккха цунна бӀарахьажар суннат да. ГӀурбан урс хьокхача хана Ӏододаш долча цӀийна бӀарахьажар, бӀарахьажа аьнна амар деш хиннав Пайхамар, ший дезалга, нахага, къиношта гешт деш да шоана из. ТӀаккха Ӏийд ди да-кх вай из дӀадолалуш дола, гӀурба деш дола ди, Зулхьиджат беттагӀа, хӀанз хьатӀахулаш бола Зулхьиджат бутт ба, цу Зулхьиджат беттагӀа 10-лагӀа долаш дола ди, йовму-ннахьр да вай. ТӀаккха бусалба наьха Ӏийд ди да из. ТӀаккха Пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم: ما من عمل يوم النحر أحب إلى الله من إحراق دم. Саго хьаергйолаш йола Ӏамал кхы езагӀа яр ергьяц йовму-ннахьр дийнахьа, цу дийнахьа, цу Ӏийд дийнахьа цӀий мохкадарал, хьайбан урс хьакха, АллахӀа гарга вахар нийят долаш, Даьла духьа урс хьакхарца хьайба цо цӀий Ӏодахийтарал кхы езагӀа йолаш Ӏамал, Далла дукхагӀа езаш йолаш йола Ӏамал хьаергьяц цу дийнахьа. Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цхьаькханахьа аьннад-кх: «إن الدم ليقع من الله بمكان قبل يقع بالأرض». Цу гӀурбан урс хьакха Ӏододаш дола цӀий, из цӀий хьакхача, из хьайба лаьтта гарга хул-кх из къиблатагахьа дӀа а дерзаде вай цунна урс хьокхаш хилча. Цунах Ӏододаш дола цӀий, из лаьтта Ӏодахалехьа АллахӀа гарга маьл хьа а хиле, ше деза дезача Ӏодожа из, аьннад Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Из лаьтта иззал Дала сихонца маьл хьакхоачабеш йола Ӏамал я из. Лаьтта из цӀий Ӏодахалехьа АллахӀа гарга маьл хиларгахьа саца а саца, цу маьлагахьа ше деза дезача Ӏодужа из, аьннад Пайхамаро из цӀий, Ӏалайхиссалам. ТӀаккха из деза хилар, из ди деза хилар, из Ӏид ди ше деза хилар, ламаз де дезаш хилар, ламаз деза хилар, урс хьакхар деза хилар Дала Къуръан тӀа доссадаь суратагахьа белгалдоаккх Ӏазза ва жалла: «فصل لربك وانحر», Дала йоах Пайхамарга, Ӏалайхиссалам. Хьай АллахӀа ламаз делахь, АллахӀа духьа ламаз делахь, хьайбан урс хьакхалахь. ТӀаккха Ӏаламнаха, тафсир тӀехьа бола Ӏаламнаха, ламаз де яхар Ӏид ламаз да цигача ловш дар, урс хьакха яхар цу дийнахьа деш дола гӀурба да, гӀурбан урс хьакхар да из. Еза Ӏамал я из, деза Ӏибадат да из, АллахӀа цунца гарга вахар да из. Даьла раьза хилва. Муса, тӀаккха хӀанз наха хетт из гӀурба дар. ХӀара шера деш ма дий из гӀурба, чӀоагӀа хоза Ӏид да из вайна. ТӀаккха из гӀурба дар фарз да е суннат да аьле хоатта моттиг низ ху. ГӀурба дар суннат яхар эггара хьалха, ваджиб яхар, суннат яхар фуд, ваджиб денз дергдоацаш, Дала хьогара дӀадехаргдолаш, Ӏа ца дича къа а деш, хьа ца дича хӀама да. ТӀаккха суннат дар Ӏа хьадича хьона маьл хулаш, ца дича Ӏазап лургдоацаш, хьадича маьл хулаш дола хӀамаех хӀама да из. ТӀаккха суннаташта юкъера а дезагӀа дола суннаташ да. Е Ӏид дар вай мазхӀабагахьа а, дукхагӀболча Ӏаламнахагахьа сацар цох سنة مؤكدة да аьннад из. ДезагӀа долча, чӀоагӀагӀа долча суннатех суннат да из. ГӀурба дар. ГӀурба дар. ТӀаккха из гӀурба де воагӀаш вола саго, масала, хӀанз, Муса, фу теркал де доагӀа цо, шийна тӀера гӀурба де воагӀа, масала, тӀаккха белгалде вайна цо. Эггара хьалха из гӀурба хьаде дезаш вола саг малув из, дер суннат долаш, хьано дергда из гӀурба. ГӀурба хьадеш вола саг эггара хьалха бусалба хилар да цун шарт. Бусалба хилар саг, шоллагӀа 15-ра ваьнна хилар, саг лай воацаш, ший хӀама долаш, лай воацаш эздий саг хилар, хьаькъале хилар, ший леладер фуд, сенга сатесса, сен деш да ший ховш хилар. Эггара хьалха цу наха дергда из гӀурба, цу наха дергда. ТӀаккха эггара хьалха саго гӀурба деш хилча теркал де дезар фуд, ше хьадеш дола хӀама, цунна АллахӀагара цхьа маьл лохаш ма вий из. Шийна цунах маьл хургбола оагӀув теркал ергья цо. Из гӀурба фуд из, цунна уйла ергья цо. ГӀурба АллахӀа гарга вахар да. Из гӀурба хьадича АллахӀ раьза хилар да хьона. Даьла духьа хьадеш, АллахӀа духьа хьадеш хӀама да из. Цудухьа эггара хьалха Далла гарга вахар нийят долаш из ловргда цунна цунах. ТӀаккха суннат долаш хӀамаш да гӀурба де воаллача сага, цо теркал дича дика долаш, теркал дича деза долаш, цунна маьл хургболаш. Дов хьажол, наха хьажол ду хӀама я из, хьадоагӀаш дола Зулхьиджат беттагӀара из хьалхара 10 ди. ТӀаккха хьажол деш вола сага, хьажол деш воацача сага, из гӀурба де лаьрхӀа вола сага къаьстта чо мӀара ца баккхар цо. Из теркал дергда цо цу 10 дийнахьа. ХӀана аьлча, хьикмат фуд цун, цу хьажол деш болча наха тарвалар. Хьажол деш хилча хьарам ма дий, укхун суннат да цох юхакхетар. ХӀана аьлча хьажол дезагӀа долча Ӏибадатех Ӏибадат да, цу хьажол деча наха тарвалар духьа, маьлага сатессар духьа. Иштта хӀамаш теркал дергда цо. ХӀанз такбир алар, мархий Ӏидана такбир оал вай, тӀаккха гӀурбан Ӏидана такбир оал. ХӀанз такбир алар суннат дий, моллагӀча хана хила доагӀа из аьнна хаттар дайтадар вайга. И цхьаькха да, Муса, из хьайба урс хьакха Ӏодиллача тӀехьа акбар деша деза аьле, акбар деша моттиг нийслу, из нийса дий аьнна белгалде вай. Акбар дешара йола ха, хӀана аьлча Дала вайга Къуръан тӀа амар деш, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, амар деш, Даьла хьоахаве, яхаш дола дийнашта юкъера, бийсашта юкъера бийсаш я-кх уж. ТӀаккха цу метте, акбар дешар ха дӀайолалу цунна, цу малх чубузарца, Ӏид ди дӀа а даьнна, цу Ӏид ден тӀехьа доагӀаш дола айяму ташрикъ денош оал царех кхо ди. Цу кхоалагӀча денна Ӏид ди дӀадаьнначул тӀехьагӀа, тӀаккха иттлагӀа, Ӏид ди ма дий, цхьайттлагӀа, шийттлагӀа, кхойттлагӀа ди да уж айяму ташрикъ денош. Цу кхоалагӀча денна малх Ӏочубуззалца суннат да. Из, такбир яхар суннат да. Даьла хьоахавар да из цу метте, АллахӀ воккхавар да из. ТӀаккха из, маьждигашка оаз айя, из такбир яхар. Наькъашта а наха дӀахозача боараме, массанахьа бусалба нах цу деношкахьа дина белгалонех из, уж денош а е, гӀурба а да, из Ӏид а е, цудухьа из дӀа а хесташ наха, из наха дӀахозача боараме из дешар суннат наькъа тӀа да. ТӀаккха из хьайба, гӀурбан урс хьокхаш хилча вай, из хьайба Ӏодиллачул тӀехьагӀа суннат долаш хӀамаш да цунгахь. Урс нийят долаш АллахӀа гарга вахар духьа, цун урс хьакхача кхоачам хулаш да из, хӀаьта суннат долаш хӀамаш да. БисмиллахӀ алар. ТӀаккха, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, салават далар. ТӀаккха такбир дешар. Такбир дешар лоацца вай аьлча, лоаца дола: الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. Из суннат болча наькъа тӀа да цун. Цул совгӀа хьайба, урс хьокхаш хилча, из, бӀарг ца дайтар хьайбан, из суннат наькъа тӀа да. Иштта суннат долаш, хьадича хьона маьлгахьа хьо совваргволаш хӀамаш да уж. ТӀаккха из хӀанз масала урс хьокхаш да, хьайба мишта хургда аьнна хаттар дайтадар вайга мехкахоша. Цар цун боарам, цун бехкамаш белгалде. Эггара хьалха гӀурбан, гӀурба хургдолаш, из гӀурба хургдолаш, урс хьакха могадаь дола хьайбаш, дуаш дола хӀама да из вай, леладеш долча хьайбех хьайбаш да. Эггара хьалха инкал. Инкал ер да. ТӀаккха шоллагӀа дарже, бежан да, кхоалагӀа устагӀа ба. ГӀурба царца цхьана кхоачаш хулаш да. ТӀаккха инкал, южал, инкал пхи шу даьнна, ялхлагӀа шерга чуяха хила еза. Ха а тӀехьа белгалйоаккх. Суннат долча хӀамашта юкъе геттара из сел беза боча болх хиларах дуккха хӀамаш да цунгахь теркалдеш деза долаш. Кхыметтел цу дувзаш долча хьайбай бесаш тӀехьа. КӀай хиларгахьа ласта долаш дола хьайба дезагӀа долаш дар, иштта тӀаккха можа, тӀаккха цӀе, иштта бесаш теркалду цига кхыметтел, суннат долаш дарже да уж. ТӀаккха дувзаш дола бежан, ши шу даьнна, кхоалагӀа шерга чудаха хила деза. Бетта тарихага вай долаш да из, бетта лунный календарех. Е из ханаш, тӀаккха бувзаш бола устагӀа шу даьнна, шоллагӀа шерга чубаха хила беза. ТӀаккха газа а е йиш я устагӀа ца бича, из ши шу даьнна хила еза. Газа ювш. Газа ши шу даьнна хила еза. ТӀаккха царех дезагӀа дола даржаш Ӏодувц, малагӀа хьайба, дер дезагӀа да, аьттув болаш вола саго. БӀарчча инкал ер эггара дезагӀа да. БӀарчча инкал ер эггара дезагӀа да, гӀурба деш хилча. ТӀаккха бӀарчча бежан дер да дезагӀа. ТӀаккха устагӀа бер да дезагӀа. ТӀаккха бокъо йолаш ма вий саг, инкалаи бежанаи ворхӀ дакъа де. Доакъашхо хинна, ворхӀ саго дакъа этта хьаде йиш йолаш да. Иштта оттачул дезагӀа устагӀа бер, бӀарчча устагӀа шийна бер дезагӀа да. Ший даржаш да цун деза хилара ӀодоагӀаш. Бакъда цхьабола Ӏаламнаха, нагахьа санна шу даллалехь бувзаш бола устагӀа моша цергаш Ӏолийга болий, цхьайола порода хул из. Из, бе мегаргба аьнна наькъаш да. ХӀаьта а тешаме сацар, шу даьнна шоллагӀа шерга чубаха хилар да. УстагӀа. ХӀанз масала лерг доттадаь е муӀ кагъенна а хилча, из мо бежан мегаш дий де? Теркалде дезаш, гӀурба, хургдолаш. Аш теркал ца деш гӀурба ца хулаш бахьанех бахьанаш да уж. Дувзаш долаш дола хьайба, айпах цӀена хилар, сакхатех цӀена хилар. ТӀаккха, сакхатех цӀена хилар да белггала, цун тӀахьажача белггала долаш лазар хул, гӀелдаларгахьа чудиге бежан эшаде хӀама. Цу тайпара дола бежан ца хилар, хьайба ца хилар дувзаш дола, устагӀа бале, инкал яле, бежан дале, айп да-кх бӀарг ца хилар, сакхат хилар. ТӀаккха дуаш долаш долча хӀамах хӀама эшадаь хилар. ТӀаккха из моттиг Ӏаламнаха белгалйоах, ай, тахан ийдеш дола жа устагӀий, дӀа лерг доаттий хул, лерга Ӏурдаьккхий хул. ТӀаккха из лерг дуаш долча хӀамах хӀама да, йоах Ӏаламнаха. Цхьаболчар ца дуэ, дуаш долча хӀамах хӀама да из, цудухьа бага Ӏовшшал боараме, цунагӀара хӀама эшаденна дале, Ӏург яьккхача, эшаделе ма хулий из. Из могадац, безагӀа бола наькъа тӀа хилча. А лерг даьттадар аьнна, цунагӀара дулх дӀадаьккха деце, из айп лоархӀац, из мегаш хул. Доттадаь хӀама дац. Доттадаь хӀама дац. АйпагӀа цӀена а болаш хилар бувш бола устагӀа, кхыдола хьайба, из хӀама чӀоагӀа теркалде дезаш да. ХӀанз, Муса, цӀагӀара, цӀен дас, воккхагӀа саго дукхаза гӀурба, цӀагӀа из дий. ТӀаккха дезал шоашта юкъе, масала, хӀаране ший рузкъа долаш ва, ший напагӀа долаш ва, шоашта юкъе дий, могадеш дий цар, йиш йолаш дий цар гӀурба дий? Из зурба хьадаьчунна, цхьан саго из хьадича, цунна хулаш бола маьл геттара боккха ба. Бакъда суннат хьалдузаш, суннат кхоачашхула никъ ба, нафхат лоаттадеш вола саго из хьадича, шийна тӀера а, цу ден ший нафхат далла, шийна хьакъ долаш болча наха тӀера, дезал бале, кхыбараш бале, царна тӀера царга суннат дӀакхоачаш да, гӀурба даьраш хулаш. ХӀана аьлча, цхьабола Ӏаламнаха, далил лаьцад, Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, даь дола хӀамаца. Пайхамаро, гӀурба деча хана ши устагӀа бийнаб аьнна хьехаду. ТӀаккха ши устагӀа бийча цо дуӀа деча хана цо цига даь дола дуӀа да-кх: «اللهم تقبل من محمد وآله وأمته», аьннад Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Я АллахӀ, Мухьаммадагара къоабалделахь, цун дезалагара къоабалделахь, цун умматагара къоабалделахь. ТӀаккха, цхьа устагӀа уммата тӀера бийна хул цо, цхьа устагӀа шийна а, ший дезала тӀера а бийна хул цо. ТӀаккха, далил лаьцад Ӏаламнаха, нафхат лоаттаде хьакъ долаш вола саго из гӀурба деча цхьанне, из цун дезала тӀера а, цун цӀен наха тӀера а суннат хилар кхоачаш хулаш да. ХӀана аьлча таро а, тӀаккха тхьовра вай хьоахадаь долаш долча хаттаргахьа, гӀурба де вола саг мишта хила веза аьлча, низ кхоачаш хилар да из. Из низ кхоачаш вола сага мара дац. ХӀана аьлча таро хилар да из. ТӀаккха хӀанз цхьабола Ӏаламнах хӀанз Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цо ший уммата тӀера даь хиларах далил мишта лу аз аьлча, тӀалатташ болча наха, тахан эмир вале, цо, Байтул-малера долаш дола рузкъагӀа а, цу наха юкъера, ший Ӏунал деш болча наха юкъе, из де низ кхоачаш боацаш болча наха тӀера деча, царна маьл дӀакхоачаш хул из. Бусалба наьха хьал иштта ма хила дезий. ТӀаккха цудухьа, тахан бӀаьхий нах а къаьстта, наха тӀалатташ бола нах а, цу мискача наьха тахан укх мехка дукха, таро йоацаш нах ба из, гӀурба хьаде. Цудухьа из моттиг кӀезига теркалъеш, Даьла духьа гучаяьккхача наха, таро йолча наха а, хьакимаш болча наха а, геттара бакъахьа хургдолаш, хоза хургдолаш болх ба. Боккхача маьлага кхоачаш. Боккхача маьлага уж а кхоачаш, кхыбола нах а кхоачаш, Даьла къахетам гучабоалаш хӀама да из. Цу кхаь дийнахьа, гӀурба де могадеш да-кх, деций? Кхаь дийнахьа, Ӏийд ди дӀадаьлча цу тӀехьа, 11-гӀа, 12-гӀа, 13-гӀа дийнахьа да-кх. Цхьалхарча дийнахьа вӀаштӀехьа ца доагӀаш, наькъа воагӀаш нийсволча. ДезагӀдар, Ӏийд даьчул тӀехьагӀа, Ӏийд даьчул тӀехьагӀа цу дийнахьа хьадар, из дезагӀа долаш да. ХӀанз, Муса, цхьаькха, мехкахоша хетташ да ер, дукха нийсо ер, из гӀурба даь хӀамаш чухьа дӀакхувсаш совъяьнна хӀама. Из дӀакхессар мишта да, цун хьикмат, цун хьурмат дар, мишта да белгалде вайна. Эггара хьалха из вай деш дола гӀурба, Ӏа дувш долаш дола хьайба тӀехьа айпагӀа, лазарегӀа, кхыметтел цун, бос теркалбар тӀехьа хьона деза долаш, иззал боча да-кх из, иззал хоза де дезаш да-кх из хӀама. АллахӀа, хьо цу хӀаманца АллахӀа гарга водаш ва хьо. ТӀаккха Ӏа из, иззал хоза де, Ӏа из хьадеш долча хӀаман цунах хьаяьнна яа йиш йолаш йола хӀама, тахан даар де йиш йолаш дола хӀама дӀакхессар, геттара ирча да из, цхьа хьурмат доадар наькъа тӀехьа да из. МоллагӀа дуаш дола хӀама исраф дар Дала Къуръана тӀа вайга нахьи даь хӀама да из. Дала Къуръана тӀа, Ӏазза ва жалла: «كلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين». Даа, даа, мала, мала йоах вайга Дала бокъо яьй вайна хьанал долаш дола даараш, даа, хьанал долаш дола малараш. Мала хий да-кх из. Мала, дӀахо зехьа ма доаде, йоах АллахӀа. Шоаш диззалца даа, но зехьа ма доаде. АллахӀ хӀама зехьа доадеш бола нах безаш вац, йоах. ТӀаккха Дала кхы а Къуръан тӀа аяташ доссаду-кх из геттара во могадеш. «إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين. إن الشيطان كان لربه كفورا». Мубаззиринаш, хӀама зехьа доадеш бола нах шайтӀан вежарий ба уж, йоах. Из фу маӀан да цун, шайтӀан вежарий? ШайтӀан новкъостий ба уж, йоах Дала. Иблисо яхаш дола, цу шайтӀо яхаш дола хӀама, из раьза деш бола нах ба уж. ХӀана, иблиса дезаш дола хӀама да из, АллахӀа эгӀазвугаш хӀама да из, тӀаккха иблиса дезаш хӀама да из. Цудухьа, иблис, йоах Дала, из иблис, из шайтӀа АллахӀаца, ший АллахӀаца керастал даьд, йоах. ТӀаккха из АллахӀа моастагӀа ма дий. Цудухьа, геттара из во могадеш хӀама зехьа доадер. Цудухьа зехьа доадер чӀоагӀа ирча да. Цхьаккха тайпара, зехьа доаде мегаргдац. Даа, йиш йолаш дола хӀама, саг вӀаьхий вале, цунга хьашт веце а, хӀаьта а, из хьакийчдаь, из дӀадаийтар е ше даар. Из, иштта теркалде дезаш хӀама да из. Е дуаг долаш тайпара. Е дуаг долаш тайпара, чам болаш хьакийчдаь, мискача наха дуаг долча чам дӀадалар. Из дӀадалар дезагӀа ма дий, из сагӀийна Ӏа гӀурба даь долаш дола хӀама, Ӏа дӀалуш хилча, мискача наха сагӀийна дӀадалар, кхаь даькъе, дийкъа-дийкъа, ши дакъа Ӏа дӀадалар дезагӀа да хьона. Цун беркатага кхачар духьа Ӏайха диача маьл болаш да хьона, цудухьа дут Ӏа из хьайна вӀаьхий вале а. ДӀахо, къе вола саго, ши дакъа дита-дита, цхьа дакъа дӀалолда хьона, из дезал цунга хьашт болаш вале. Иштта, важиб долча наькъа тӀа дац из, хӀаьта деза езагӀа йолча оагӀора тӀа да вай хӀанз белгалдеш дола хӀама. ТӀаккха хӀанз из дар вай цхьа хьоахаде дезаш, Муса, из иттлагӀча дийнахьа, марха кхоаб аьнна нигат деций вай, бакъда из гӀурба даь валлалца мецӀ из гӀурба деш вола саг. ХӀанз из фу хьикмат долаш да, бусалба дина мишта да из аьнна? Из Пайхамарагара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, вайна хьабӀаргадайта хӀамаш да уж. Цун хьикмат, мархий Ӏийди, гӀурбан Ӏийди ши Ӏийд ма дий вай тӀаккха. Мархий Ӏийдагахьа, хӀама йиа вахар дезагӀа йола оагӀув я. ХӀана аьлча, бӀарчча бутт я хьона, моцал Ӏовшаш хиннав-кх саг. Цудухьа цхьа хӀама диа-диа вахар, Дала шийна енна бокъо, Дала шийна даь дика цун хам бер оагӀорахьа вахар. ГӀурбан Ӏийд, из наха Ӏийд даьчул тӀехьагӀа мара гӀурбан ха дӀайолалац-кх, тӀаккха хьа а вена, хӀама ца а дуаш. Маьждиге дӀа а ваха, Ӏийд даь, юха чу а вена, из гӀурба даь долаш дола даар, ца даарга кхера духьа, цунца беркат эцар духьа, иштта хьикмат долаш да из. Суннатех суннат да из Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Даьла раьза хилва, Муса, баркал. Муса, хӀанз вай программа ерзаеш тӀехьара чакхдоалаш, мехкахошка кхайкхаро деш, хӀанз гӀурбан динца лаьца, фу дар Ӏа. Веза хинна волча АллахӀа, вай гӀурбаш къоабал долда, Дала бусалба наха товфикъ, кхетам лолба, из дин белгалонех, йоккха дин белгалонех белгало йолга кхетаде, цунца цхьана АллахӀа гарга баха, цунца цхьана, мискача наьха дог хьаста, Дала товфикъ лолда бусалба наха. Дала ер еза ха, хьатӀайоагӀаш йола еза ха бусалба наьха цӀай да из. ТӀаккха цу дийношка, цу Ӏийд дийнахьа бусалба нах шоайла ловца баккхар, шоайла, ловца баккхар да-кх из, дуӀа дар шоайла тӀехьа, из а суннат долча наькъа тӀехьа да-кх. Я АллахӀ, я багӀа къинтӀера бовр. Къоабал делахь тхогара, шугара, Дала къоабал долда аьнна, ловцаш дахар. ТӀаккха эггара керттера дар фуд, къинойх тоба деш вола саг цхьаккха къа доацаш санна ва аьннад Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. АллахӀа азал тоба деш ва-кх. А ер езагӀа йола ханаш даим тоба деш ма хила везий саг, хӀаьта АллахӀа гарга вахар духьа, дӀацӀенвалар саг, дехке валар, вӀаший бусалба нах къинтӀера бовлар шоайла, цхьа кӀезига долаш дола хӀамаш цар теркал ца дар. Вайна, бусалба наха тӀехьа дуӀа дар, бусалба наьха барт цхьоагӀо хилийта. Веза хинна волча АллахӀа вай мехка бахарча бусалба наьха а, дӀахо мел бола бусалба наьха барт тоаболба, Дала сагото а, бала а дӀаайъа йойла. Дала ер лазар а дӀадоаккхалда. Дала ер еза ханаш а бусалба наьха дуӀа бахьан даь. Даьла раьза хилва, Муса, баркал хьона хьавара, хаттарашта жоп далара, АллахӀ раьза хилва. Массараш тхо. Хьамсара мехкахой, шоай экрана бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта, иншааллахӀ, тхо жоп тохаш да шоана. Лакха волча АллахӀа вӀаший дезар, вӀаший дашар лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.